Al-Quran ini adalah kitab lengkap yang setelah Al-Quran tidak ada kitab lagi. Maka, kalau Al-Quran adalah kitab terakhir, maka semua yang ada di alam dunia harus termaktub dalam Al-Quran. Termasuk sepeda engkal bân mobil. Kalau Quran dan Feroza, Avanza, Fortuner, Pajero, Pijero, Bajero, Bajero. Apa? Iyâ, iyâ. Kalau tidak ada di dalam Al-Quran, maka tentu Quran nèka ta' lengkap. Èngghi napa èngghi? Berarti butuh kitab laèn sè nerrangngaghi Avanza bân Feroza dhâggi'. Namun, kalau tidak lengkap bukan Al-Quran. Bâdâ ayatta Feroza, bâdâ. È kamma kalimatta? Sampèyan pas nyarè ayat, "Alladzina yarkabunal Feroza wal Pajero wal Fortuner." Ya tadâ'. Lambâ' orèng ta' tao jhâ' bâdâ Fortuner, mangkèn alhamdulillah tao. Apana polè sè nyama Pajero, tokang kabbhi. Mè' tokang, polana bâdâ Pajero tatabrak rowa. Èngghi napa èngghi? Sè ta' tao Pajero, pas tokang kabbhi kapan bâdâ Pajero tatabrak. من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. الآية. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Khodri sè sanget abdhina amolja'aghi, abdhina ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Syaukillah, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Faizur Rahman, ajunan Kyai Haji Abdul Ghafur, ajunan sè molja Kyai Sauki, ajunan Kyai Haji Minhaji, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Haji Taufikur Rahman, ajunan Kyai Rasyid, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Alawi, bân dâ' sadhâjâ para kyai sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo pini seppo, secara khusus jajaran tokoh masyarakat yang hadir pada kesempatan malam hari ini, dan juga secara istimewa sahibud da'wah wa sahibul manzil, yaitu Kiai Haji Asy'ari, Magister Pendidikan, beserta seluruh jajaran majelis keluarga, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin bân muslimat sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah. Alhamdulillah, kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah, È kasempadhân mangkèn kaulâ sareng ajunan bi' Allah ètakdir alèngghi apolong è dhâlem kabâdâ'ân sehat, dhâlem kabâdâ'ân saè, sè ca'èpon ghi' bhuru sè hadir langkong 1000, ngghi. Samoghâ'â along-polongnga kaulâ ajunan è kasempadhân malem mangkèn ka'dinto bânnè coma apolong è dhunnya bisaos. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpapolonga polè è ajunan Allah dhâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ mandhâr apangghiyâ polè è sowarghâna Allah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè abhâkta èlmo. Sè èlmo ka'dinto sareng ulama èpadâ'aghi kalabân nur. Mangkana, "Minadz-dzulumati ilan nur," dâri petteng èghibâ ka tèra'. Az-dzulumat, kapettengan-kapettengan nèka ca'èpon ulama al-jahlu, budhu. Sementara an-nur nèka ca'èpon ulama al-ilmu. Sehingga èlmo ka'dinto persis kalabân lampu, kalabân lampu kaulâ ajunan bisa abhidhâ'aghi antara mèra kalabân biru. Akadhiyâ èlmo sè bisa adhâddhiyâghi kaulâ panjhennengngan bisa abhidhâ'aghi antara hak kalabân batil, antara saè kalabân ta' saè. Mangkana, salama manossa ka'dinto ghi' kasokan ngajhi, insyaallah kaulâ bân ajunan, ompama bâdâ kakalèrowan, kakalèrowanna bi' Allah bhâkal èsapora. Amin, Allahumma. Bân insyaallah salama kaulâ ajunan ghi' kasokan ngajhi, insyaallah kaulâ ajunan pagghun dâlem kabâdâ'ân kasaèyan-kasaèyan. Amin, Allahumma. Lebbi-lebbi, Bapa' Ibu, è zaman samangkèn, di zaman akhir, nèka ada dua pemahaman yang sudah mulai menyusup kepada pemahaman kaulâ ajunan masyarakat Madhurâ. Yang pertama adalah pemahaman Syiah. Yang kedua adalah pemahaman Wahabi. Bhunten, dhân kaulâ ta' agangguwâ sè laèn, silahkan èyatorè. Sè andi'â paham nga' napa bhâi, ngabbher padâ, arangka' padâ. Sè penting, kaulâ bân sampèyan ta' osa ro-kalèrowaghi, ta' osa la'-sala'aghi. Jelas, ènggi? Artèna la padâ bi' partai, dhing dhibi' alem, sè penting dhing orèng jhâ' bâ'-jhubâ'aghi. Dhân kaulâ bhunten, ta' orèng akonot sobbhu ta' akonot, bhunten ta' napa, jhâ' bâdâ hadis, tarawi 8 ènggi, tarawi 12 ènggi. Empèyan akonot sabellum ruku', konot samarèn ruku' ènggi, sè adâ' hadis sè ta' abhâjâng sobbhu rowa. Kan ènggi, Bu? Lah, cuman yang meresahkan, yang pertama, ada salah satu kiai yang ceramah di tempat yang sifatnya nasional, di tempat itu malah dengan gampang menyatakan bahwa agama Islam itu bukan agama yang sempurna. Nèka, kaulâ bân sampèyan mungkin la onèng kabbhi ro' HP, ènggi, Ka'? Mangkana HP nèka mon tadâ' filterra bahaya. HP nèka bânnè coma canggih bhuru, bânnè coma bisa ajhelling Kholil Yasin. Kholil Yasin nèka mon è HP-na rajâ. Man lèbât ca'na embu' kènè' èko. Ca' ghellâ' pentong bân HP dhibi' ko' aghi, Bu. Salala Kholil Yasin nè'-kènè' èberri' emmik-emmik ka cè' rajâna. Kapan ètegghu' pas ta' ètemmo sè kemma sè cèthak, sè kemma sè emmik kare. Èkemmik adâ' sè kènè'an ghi. Bân cèthakka para' padâ. Pon ta' napa bânnè emmikka sè kalèro, orèngnga sè kalèro. Kènè' ghâllu. Kèng ghulâ acarèta man-ka'emman, ghulâ kènè' nèka ontong, Ka'. Ontong polana kènè'. Mekkasân, Sampang, Sumenep nèka ri'-bâri' ngècegghât kodhu èvaksin. Ghulâ cè' tako'na ka jhârum. È compo' biyasana maksin ghulâ. Arapa mè' aghellâ' sampèyan? È Sampang dhân ghulâ toman èyambâ' èpamaso' dâ' ka kantor bupati nè. Mobil, sepeda kabbhi maso', napa-napa polè kendaraan bisa keluar. Orèng ta' bisa keluar, ètepel kuda bi' polisi. Sè maso' kodhu avaksin, termasuk ghulâ bâkto nèka maso'. Bân mobil ta' nèng keluar dâ' remma ca'na ghulâ. Jhâ' bânnè kèng ta' ellem, kèng tako' ghulâ ka jhârum. Mon ka jhârum tajhem nè tako', mon sè lo' patè tajhem ka santan. Jhâ' ghellâ', Bok. La kabbhi orèng nèka tadâ' bisa keluar. Ghulâ keluar dâ' remma, jhâ' ghulâ surban pas ètajâ', èrèt kocap pas pamèrèng ghulâ pas nyaladâr ka bundhâjâ, ka. Bi' polisi ghu ta' pas ètorot ghulâ, laèn èstop ghulâ ta' èstop. Ngaranya ghu na'-kana' kènè' maèn lèker. Ontongnga nèka dhâddhi rèng kènè', Ka'. Sala è compo' ghulâ makè la abit ca'na nè'-binè' ta' napa polana dhemmang, Bu. Mara jhâ' ghellâ', Bu. Maksotta nompa' sepèda makè la abit èbân sepèda ta' sèkèng. Kèng karo ta' nyamana dhâddhi rèng kènè' nèka mon apidato ghulâ sandal nolè èlang, Ka'. Bi' na'-kana' èkamaèn nyaguding kancana ngarap lan nèka. Tako' makè mangkèn la èlang bâdâ è lowar dhi' ghulâ sandal. Nolè èlang dhi' ghulâ sandal nè. Enten ta' kèra kèng èkala' orèng, jhâ' rèngan ta' cocok okorna kadhi orèng polana nè'-kènè'. Kèng bi' padâ kènè' ka sè nyaguding kancana èkamaèn. Yangkoy, yangkoy, dè'. Tao dâ' emma sè tètèko' la èlang la. Tapè ta' napa jhâ' ghulâ sadhiyâ sandal duwâ'. È mobil sandal bâdâ ghulâ, Ka'. Asiap, polana la biyasa èlang. Èngghi tèghâl makè èkala' la kala' èngghi. Mungkin na'-kana' kènè' ta' apa-apa, kèng mon sè rajâ sè ngèco', billahi ta' halal engko'. Enjâ' kèng nolè ghâllu ghulâ sandal èlang, yâ. Nolè sandal èlang ghulâ, kawan. Enjâ' dâ' emma cang ghulâ. Apa kèng nyaguding na'-kana' yangko. Pon, saya lanjutkan, ghi. Jadi, dia itu banyak sebenarnya bahasa yang dinyatakan. Ada yang menyatakan kalimat la ilaha illallah masuk surga gak masuk akal. Dari pemahamannya seakan-akan menunjukkan Siti Khadijah mempunyai agama Nasrani. Salah satu yang saya garis bawahi, agama Islam adalah agama yang tidak sempurna dan masih perlu disempurnakan. Lè, nèka mon sampè' maso' ka pèkkèran kaulâ bân sampèyan, secara tidak sengaja akan menumbuhkan perasaan ragu dâ' kaulâ ajunan tentang aghâma sè bi' kaulâ bân sampèyan ka'dinto ètegghu'. Padahal saratta orèng andi' aghâma nèka kodhu mantep, kodhu yakin. Wah, kèyaè ghu bârâng ghi. Bhunten, mon sè ghântheng lèbât naghi nambu kaulâ, kèyaè. Ngabâs ka sampèyan kabbhi dhâggi'. Bânnè karo sandal kaulâ makè dingkèyana ghi' tegghu' sandalla. Ya Rabba bil Mustafa balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Asareng. Ya Rabba bil balligh waghfir ya wasi'al karami. Saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi dajim minadh dhulami ya Rabb. Balligh waghfir. Ya Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, ketika bâdâ dhâbu Islam adalah agama yang tidak sempurna dan masih perlu disempurnakan, dhâbuwân ka'dinto ketika èparèngaghi bi' kaulâ ajunan, secara tidak sadar kaulâ ajunan pastè andi' parasaan ragu kalabân aghâma sè bi' kaulâ sampèyan nèka èkaandi'. Padahal saratta orèng aghâma ka'dinto kodhu mantep. Mon ta' mantep, berarti kaulâ bân sampèyan aghâmana sè ta' samporna. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, saya garis bawahi, Islam adalah agama terakhir dan Islam adalah ad-din nasikhun li jami'il adyan, bahwa agama Islam itu adalah agama sempurna dan mengubah semua agama-agama sebelum Islam. Dan Al-Qur'an adalah kitab yang paling sempurna. Lamon mangkèn kan dipertanyakan, Qur'an tidak relevan. Kalau ada yang menyatakan Al-Qur'an tidak relevan, ta' cocok kalabân kabâdâ'ân zaman, nèka bânnè Qur'anna sè ta' cocok, otekka nèka ta' onèng èngghi napa èngghi? Qur'an, kèn, saya bicara Qur'an, ngghi. Qur'an nèka kètab terakhir. Kalau kètab terakhir, maka kètab nèka kodhu samporna. Bân kètab nèka kodhu lengkap, karna ta' mungkin èghâbây kètab terakhir mon kètab nèka bâdâ kakorangan. Èngghi napa èngghi? Dan Al-Qur'an adalah mukjizat Kanjeng Nabi sè palèng rajâ. Kanjeng Nabi nèka mukjizatta bânnya', Ka'. Kanjeng Nabi bisa nyèbâ' bulân, bisa. Kanjeng Nabi bisa makalowar aèng dâri antara ghârighi'. Mangkana ca'èpon ulama, "Alladzi yanba'ul ma' min baini banani." Bisa makalowar aèng Kanjeng Nabi dâri ghârighi' nèka bisa. Tapè mukjizat sè palèng rajâ Kanjeng Nabi bânnè nyèbâ' bulân, bânnè makalowar aèng dâri ghârighi' Kanjeng Nabi, tapè Al-Qur'an. Aponapa mè' Al-Qur'an mukjizat sè palèng rajâ? Mon mukjizat Kanjeng Nabi sè palèng rajâ bisa nyèbâ' bulân, Kanjeng Nabi wafat, sè nyèbâ' bulân marè. Mon mukjizat sè palèng rajâ makalowar aèng dâri ghârighi' astana Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi wafat, mukjizatta tadâ'. Ketika Al-Qur'an ka'dinto mukjizat sè palèng rajâ, maka Kanjeng Nabi sèdhâ sampè' mangkèn mukjizatta pagghun dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Mukjizat nèka artèna sè bisa maapes ka orèng sè ta' endâ' ka Islam bahwa Al-Qur'an ka'dinto dâri Allah. Dhâddhi, Qur'an nèka maapes dâ' ka orèng, karna tadâ' orèng sè bisa aghâbây kalabân Al-Qur'an. Ponapa'an saos keistimewaan Al-Qur'an? Yang pertama, Al-Qur'an nèka kan muncul ketika pada masa Nabi Muhammad, orèng sè palèng hebat nèka sè ahli syair atau ahli syi'ir. Makanya Qur'an datang, kalimat-kalimat pertama datang itu pasti berbentuk syi'ir. "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas." Kalau nas, nas kabbhi. Kan mon syi'ir sanèka. Èngghi napa èngghi? Padâ Nabi syi'ir arèng lao embong ri'-bâri' roh. "Ghellâ' kaulâ bhâjâng è langghâr, kèyaèna sanget sabbhâr, kapan aruku' sarongnga ghâgghâr." Iyâ kan, ghâllu, Ka'. Mon syair kan sanèka. Èngghi. Makanya Al-Qur'an itu yang pertama, sudah memenuhi i'jaz kepada ahli syair. Tadâ' kalimat sè bisa lebih bagus dari Al-Qur'an. Sè nomor dua, Al-Qur'an itu adalah satu-satunya kalimat yang dibaca berulang-ulang tidak bosan. Makanya, "Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, sama'uhu." Tanazzaha an qauli wa fi'li wa niyati. Amin ya Allah, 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 amin ya Allah. Napa kalamun qadim? Kalam qadim itu adalah kalam yang paling awal. La yumallu sama'uhu, yang didengarnya itu tidak bosan. Selain Al-Qur'an, kalau sudah diutarakan, èkabâlâ samangkèn pas lagghu' èkabâlâ polè, sengka sè ngèdingngaghi. Èngghi napa èngghi? Telah terjadi kecelakaan di tol Jombang atau di tol Nganjuk menuju Surabaya, dua korban tewas bernama. Pas dhâggi' baca polè, terjadi kecelakaan. Baca polè, terjadi kecelakaan. Ngèdingngaghi lèma kalè bhâi ontep. Èngghi napa èngghi? Bagi warga yang tidak vaksin, maka akan dicuri sapinya. Umpama. Nèka kèng conto. Ongghuwân nèko. Baca sa'-kasa' ghulâ rèng Bhângkalan, Ka'. Dhâggi' bângko pas dinna', dhâggi' mon ghulâ sono pas ghulâ lagghu' èpanggil polisi. Ghulâ mon panggil polisi ta' kèra atolè, jhâ' nyama ghulâ Kholil. Coba kalau ada berita, yang tidak vaksin akan dicuri sapinya, yang tidak vaksin akan dicuri sapinya, yang tidak vaksin dicuri sapinya. Èbâca 10 kalè bhâi sengka. Èngghi napa èngghi? Al-Qur'an. Inilah i'jaznya Al-Qur'an. La yumallu sama'uhu. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Tobuk napa bhunten? Kholil Yasin. Tobuk, kok sapa ngoca'? Sapa ngoca' ghi bhuru, yâ? Sarè-sarè soro molè kaadâ', yâ. Cè' dâ'iyâna rèng dinna' rèya. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Makè èbâca'a 15 kalè, bhunten, atè nèka ta' aromasa sengka. Nèka Qur'an. Nèka i'jaz. Adâ' bâcaan laèn sè èli-bâli nèka ta' sengka kecuali Al-Qur'an. Bâdâ sè laèn. Torè buktèyaghi pola sampèyan andi' bâcaan sè èbâca li-bâli pagghun ta' tobuk. Adâ'. Èngghi napa èngghi? Adâ'. Tapè mon Al-Qur'an bhunten, sajân èbâca sajân saè, sajân èbâca sajân saè. Itulah Al-Qur'an. Mangkana ca'èpon Gus Dur, "Al-Qur'an qadim, wahyu minulya, tanpa tinulis bisa diwaca, iku wejangan guru waskita, dan tancepake ing jero dada." Arami cengngeng, Ka'? Ta' ngartè. Artèna nèka ta' onèng sampèyan? Ah, iyâ padâ èngghi. Nyagoreng Pasuruan dâ' rè mengko', Bu. Cè' la paddhâng Bhângkalan. Kan Bhângkalan padâ Madhurâ, padâ bi' sampèyan, Ka', ta' èngghi? Kèng Bhângkalan nèka bun bârâ', sampèyan Madhurâ palèng tè. Kèng orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ rèng Madhurâ, polana mowana nga' rèng Arab, kok. Lah sampèyan cocok, kè. Sampèyan makè bân malem hadir ka pangajiân ghulâ, bagus sampèyan. Ghellâ' rowa jhâ' entar kèya kemma ghellâ' sè ngoca' ra. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau pakai bahasa Sumenep, Al-Qur'an soccè, dhâbuna Ghustè, ta' ètolèsè, èbâca ngartè, dhâddhi paèmot, ma'lè ngastètè, torè tamennaghi è dhâlem. Torè tamennaghi è, ya Rasul, salamun, ya Rafi asy-sya-, atfatan ya ji. Ya uhai. Ya uhai. Ah, nèka makè la lagu saè, ta' èngghi, Ka'? Nèka mon lagu, Ka', lagu tapè bâdâ artèna, ka atè nèka maso'. Jhâ' rèng mangkèn na'-kana' alagu asendhilân, bânnè sanèka laguna. Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' kellem. Parcoma aburu lèburân, mon èlamara ta' ghellem. Ngasik. Sapa ngoca' asik, yâ? Haji, maburu ayat mathetteng, cengngeng kapan lagu yâ asik, yâ, kok, Ka'? Allahumma sholli ala Muhammad. Yâ, mangkèn na'-kana' mon alagu, "Kalamon dhika ta' nèser, kalamon dhika ta' senneng, anapa mè' ghi' ajhulu tana?" Ngakopa' ongghu kakè, Buk. Ku teppa' ka rèng binè' apa dinna' rèya? Haji, yâ, pana lagu, pas saè, ko. Adâ ghu-lagghu ca' onjhâng pidato, pas onjhâng orkesan bhâi mayu, Ka'. Akadhi aparèng pangarebbhân dâ' abâ' bulâ, seddheng bulâ pon la nèser. Jhâ' nangès, Buk. Pon. Nèka intermezzo sponsor, mon terrossaghi bahaya nèka. Lanjut. Lah, itu Al-Qur'an. Jadi, Al-Qur'an, Islam, ini kitab sempurna, agama sempurna. Kalau ada orang yang mengatakan Islam bukan agama sempurna, Al-Qur'an bukan kitab yang sempurna, makè la surbanna sè apidato padâ bi' surbanna Batman, jhâ' parcajâ. Paham? Paham? Kalau ada yang menyatakan Al-Qur'an tidak sesuai dengan kondisi zaman, coba saya minta, apa yang tidak dibahas oleh Al-Qur'an? Torè, kalau ada yang menyatakan Qur'an nèka ta' lengkap, Qur'an nèka ta' sesuai kalabân kondisi zaman yang modern. Kalau ada pernyataan seperti itu, bâ'-bâdâ'â parkara sè bâdâ è alam dhunnya nèka ta' èbahas kalabân Al-Qur'an. Sèttong bâkto, Ka', dân kaulâ toman èonjhâng komunitas. Komunitas sapèda èngkal dan komunitas Feroza mobil. Abu, kojâ' sè bingong kaulâ sè nyarè ayatta Feroza bân sapèda èngkal. È bun dimma ayatta sapèda motor, ayatta sapèda èngkal, ayatta mobil Feroza. Saya berpikir, Al-Qur'an ini adalah kitab lengkap yang setelah Al-Qur'an tidak ada kitab lagi. Maka, kalau Al-Qur'an adalah kitab terakhir, maka semua yang ada di alam dunia harus termaktub dalam Al-Qur'an. Termasuk sepeda engkal bân mobil. Kalau Qur'an dan Feroza, Avanza, Fortuner, Pajero, Pijero, Bajero, Bajero. Apa? Iyâ, iyâ. Kalau tidak ada di dalam Al-Qur'an, maka tentu Qur'an nèka ta' lengkap. Èngghi napa èngghi? Berarti butuh kitab laèn sè nerrangngaghi Avanza bân Feroza dhâggi'. Namun, kalau tidak lengkap bukan Al-Qur'an. Bâdâ ayatta Feroza, bâdâ. È kamma kalimatta? "الخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون." Allah aghâbây jhârân, Allah aghâbây himar, Allah aghâbây blo-kodoblo ca'na rèng Jhâbâ. "لتركبوها وزينة." Tojjhuna jhârân, tojjhuna himar, tojjhuna bighal. "لتركبوها," sampèyan ma'lè nompa' ghâbây kendaraan. Sè nomer duwâ', "وزينة," èghâbây perhiasan bur-leburan. Pas ayat nèka ètotop, "ويخلق ما لا تعلمون." "ويخلق." Nah, la nèka ca'na na'-kana' santrè mè' ngangghuy "يخلق" mè' ta' "خلق". Karna mon "خلق" zamanna madhi, ampon kalèbât, bâlâmbâ' sè marè èghâbây. "يخلق" zamanna mangkèn bân bhâkal, "ويخلق," dan Allah nanti akan menciptakan kendaraan, "ما لا تعلمون," yang kendaraan itu kamu tidak tahu, orang-orang Arab. Apa jârèya? Feroza jârèya. Lè korang jelas, ghi? Jelas napa ta' jelas ayat nèka? Iyâ, mon sampèyan pas nyarè ayat, "الذين يركبون الفيروزة والباجيرو والفورتيونر." Iyâ, tadâ'. Mon pas nyarè ayat sè langsung Feroza, Pajero, Fortuner, ta'. Arapa? Karna makè la Allah lambâ' adhâbu Fortuner, bi' sampèyan bisa èobâ nyamana mangkèn. Mangkana Allah langsung secara umum, "ويخلق ما لا تعلمون," dan Allah nanti di akhir zaman akan menciptakan kendaraan yang kamu sekarang tidak tahu. Lambâ' orèng ta' tao jhâ' bâdâ Fortuner, mangkèn alhamdulillah tao. Apana polè sè nyama Pajero, tokang kabbhi. Mè' tokang, polana bâdâ Pajero tatabra' rowa. Èngghi napa èngghi? Sè ta' tao Pajero, pas tokang kabbhi kapan bâdâ Pajero tatabra', èngghi? Terus tentang masalah ilmu alam yang lain, boh, semuanya lengkap. Malah, ilmuwan di luar sana di Amerika banyak masuk Islam gara-gara satu ayat. "بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان." Antara aèng accèn bân aèng tabâr, antara air laut dengan air daja. Arapa mè' aghellâ' sampèyan, Ka'? Antara air laut dengan air daja. Antara air accin. Arapa mè' dâ' iyâ dinna' rè? Ta' kor la ngartè, Ka'. Mangkèn la ghulâ ngangghuy bhâsa Inggris, mon sampèyan ta' paham kan parcoma. Antara air accèn bân aèng tabâr, برزخ لا يبغيان, ada penghalang yang tidak bisa ditembus satu sama lain. Kenapa kok nggak bisa ditembus? Setelah diteliti ilmu pengetahuan modern, aèng accèn nè kapan maso' ka aèng tabâr, aèng accèn hilang unsur pokoknya sehingga menjadi tawar. Begitu juga dengan air tawar ketika masuk ke air asin, H2O-nya hilang, hilang unsur pokoknya sehingga ikut asin. Mangkana aèng accèn bân aèng tabâr nèka ta' toman acampor, sè accèn pagghun accèn, sè tabâr pagghun tabâr, seakan-akan ada barzakh. Ketika dilihat dari satelit, benar ada garis yang tidak bisa ditembus. Apa Al-Qur'an kok tahu dengan garis yang bisa diteliti oleh satelit, sementara Al-Qur'an diciptakan 1400 tahun yang lalu? Banyak ilmuwan masuk Islam gara-gara ka'dinto. Kèng kaulâ bân sampèyan mangkèn pas ngoca' Al-Qur'an ta' lengkap. Korang ajhâr ta' korang ajhâr mon sè ngoca' ta' lengkap? Korang ajhâr ta' korang ajhâr? Tentang masalah geografi, ada. Sekarang geografi menyatakan bahwa gunung itu adalah paku bumi. Sè èkatèla' kalabân tèngal nèka cèthagghâ, bhâdhânna ka dâlem ghunong nèka. Mangkana mon ghunong nèka èkala' akan terjadi gempa. Apakah tidak dibahas oleh Al-Qur'an? "Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhara wa subulan la'allakum tahtadun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, afala tadzakkarun. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Al-ayah. Allah adhâddhiyâghi bhumè nèka seimbang ghârâ-ghârâ bâdâ ghunong. Mon ghunong èkala' èghâbây sirdu, mon ghunong èkala' èghâbây tèhel, maka bhumè bhâkal bâdâ lèn. Akhèrra pas èomommaghi bi' rèng Sumenep, pengumuman-pengumuman, 2020, bulan Ramadan, tanggal 15, bertepatan hari Jumat, akan terjadi lindu. Akan terjadi dukhon, ri'-bâri' sè èsèyarraghi ro, Ka'. Kiamat 2020, tanggal 15 Ramadan, teppa' hari Jumat, bhâkal bâdâ'â lèndhu. È Bhângkalan, polana koca' bâdâ'â lèndhu, bânnya' sè tako' tèdung è lem roma, tèdung è adâ'eng romana kabbhi tako' bâdâ lèndhu. Ghulâ dâteng pangajiân tèdung è lem roma, alhamdulillah, lèndhu dhibi' bân nè'-binè' sampè' ghi' lagghu. Hahaha, dâ' remma. Yâ, jhâ' rèng ngalem Jum'at, Ka'. Jhâ' rèng ancang na'-kana' santrè lem Jum'at nèka rèng lakè' apolong bân binèna padâ bi' matè'è rèng kafir pèttong. Mon sakalèyan, jâ, Ka'. Mon samalem du kalè, Bu'. 140. Mon samalem tello kalè, 210. Mon ègenna'è pa' kalè. Bânnè karo orèng kafir sè matè makè sè lakè' kalènger. Sapa aghellâ'? Mon sè bâdâ è masjid sè aghellâ' lanjhâng dâ' iyâ ampon noro' kemmèna, Bu'. Hahaha, iko. Pon. Nèka yang pertama. Makanya, saya ingatkan, siapapun yang berceramah ini, kaulâ bân panjhennengngan dhigghâl ta' osa pèrengngaghi. Pèrengngaghi, pèrengngaghi, tapè jhâ' sampè' sabâ' ka akal kaulâ ajunan, ghi. Insyaallah sampèyan onèng kabbhi nèka, pon. Dan sekarang sudah menjadi tanggapan. Dan ini kewajiban kita bersama untuk menyampaikan kepada yang lain bahwa pemahamannya tidak sama dengan pemahaman kita. Beliau juga menyatakan, Sayyidatina Fatimah wafat gara-gara èdobrak labâng sehingga èkalèccè'è bi' labâng. Salah satu sahabat waktu itu adalah Sayyidina Umar. Akhirnya ketika Siti Fatimah wafat, ditalqin sama Sayyidina Ali dan disuruh sampaikan kepada Rasulullah bahwa sahabat-sahabat Rasulullah telah murtad. Ini adalah ajaran-ajaran yang ta'assub, fanatik kepada Sayyidina Ali dan keluarga, tapi membenci sahabat yang lain seperti Abu Bakar, Sayyidina Umar, dan Utsman. Pahami, kaulâ bân sampèyan ta' bisa ètarèma cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, kèng mon sahabat bi' kaulâ ajunan èkabâji'in. Paham? Bahkan sabbus sahabah, apèsowan ka para sahabat, ulama ka'dinto bâdâ sè adhâbuwâghi kafir, Bapak Ibu. Mangkana sènga', jhâ' sampè' andi' atè kotor. Pasèra saos sè madâpa', mon ta' padâ bân pemahaman ghuru-ghuru kaulâ ajunan sè bâdâ è bâbâ ka'dinto. Ta' osa toro'. Paham? Mandhâr èpasalamettâ. Amin, Allahumma. Ini yang pertama. Sekte Syiah yang sudah mulai masuk. Yang ke-